Sai hanesan joven timoroan ne'ebé mak ita bele dehan maduru, ida ne'ebé mak enerjétiku, no ita bele dehan raan manas. Ho ida-ne'e juventude sira labele lakon imi-nia vontade atu hatudu sai talentu ne'ebé imi iha. Hanesan ita-nia alin Sanaya. Maske ho nia tinan ne'ebé mak sei minoridade hanesan ne'e, nia nafatin promove nia talentu ne'ebé iha liuhusi múzika. So, iha mensajen ikus, Samaya hateten katak, sai hanesan juventude timoroan, la presiza atu dezenvolve ita-nia nasaun ne'e ho buat ne'ebé ke boot tebes. Maibé liuhusi de'it ita-nia talentu ki'ik uitoan-uitoan mós bele kontribui ona ba iha dezenvolvimentu nasaun Timor-Leste. Ita husik hela ita-nia informasaun badak kona-ba Samaya. Ita sei bá haree hamutuk fali ita-nia segmentu segundu. Yep, sister lovers, iha segmentu segundu ida-ne'e, ita sei bá haree hamutuk juventude timoroan balun ne'ebé inklina an iha grupu ida ho naran Onsut. Grupu ne'e foku liu ba iha parte videografia nian. Ita bele dehan grupu ne'e famozu, tanba artista timoroan barak mak uza sira sai hanesan sira-nia videographer ba iha sira-nia videoclip múzika nian. Artista sira-ne'e mak hanesan Ovi 16 no artista seluk tan. Iha fulan ida-ne'e, Onsut konsege rilis sira-nia múzika primeiru ho títulu Amuku Dili Kanta. So, atu hatene kle'an kona-ba sira, oinsá sira-nia atividade sira, ita bá haree hamutuk segmentu tuirmai. Let's check it out. Husik tiha informasaun kona-ba Samaya, ita nafatin ko'alia kona-ba ita-nia joven kriativu no inovativu sira ne'ebé mai husi grupu Onsut. No foin lalais ne'e realiza ona sira-nia múzika primeiru ho nia títulu Amuku Dili Kanta ba públiku. No múzika konsege hetan viewers barak husi hadomi-na'in ba múzika sira. Sista, joven hirak ne'e hateten maske sira hasoru difikuldade barak bainhira halo prosesu produsaun ba obra múzika ida-ne'e. Maibé, sira nafatin esforsu atu nune'e iha futuru sira sei kria tan obra. Múzika ne'e ami tau duni naran Amuku Dili, tanba iha momentu ami atu hakerek múzika ne'e, ami ho kolega Alex, tanba iha múzika ne'e, ami sira kanta ne'e, ho ami sira halimar hamutuk ne'e, la'ós husi Dili oan hotu, tanba ami husi mai distritu ne'ebé la hanesan, mak hamutuk iha Onsut, entaun ami hasai múzika ne'e, nia títulu mak Amuku Dili Kanta. Ami loloos ne'e, ami na'in-neen, ami na'in-neen mak kanta. Ami husi Onsut hotu de'it. Iha lírika múzika ne'e, nia istória ne'e halai liu kona-ba ransu nian, maun-alin ho ransu. Kualkér, iha múzika nia lirik ne'e, iha ne'ebá ami hatete katak ami Onsut nia ransu ne'e la haree liu ba ó sé, nia sé, ami sempre halibur malu. Ne'ebé iha lírika ne'e rasik hakerek ne'ebá, i depois kona-ba ami atu prosesu take vídeo ne'e mós kuaze han tinan ida hotu, hanesan ohin lírika mós kleur, tanba tempu, hotu-hotu iha kesibukan rasik. Iha momentu ne'ebá lirik ladún kompletu, entaun ami tuur hamutuk soe ideia ba malu. Depois múzika ida-ne'e, projetu múzika ne'e, desde tinan ida, só ke ami atu take ne'e mak tempu laiha tanba ami hotu-hotu iha kesibukan rasik. Ami-nia preparasaun ba prosesu hakerek lirik ne'e, ne'e ladún kleur, maibé ami-nia preparasaun ba treinu mak kleur. Tanba kuaze maioria foin primeira vez kanta, i ida rua mak antes ne'e bele kanta ona, iha múzika balun. Entaun ami-nia prosesu treinu ne'e mak kleur uitoan. Tan ne'e mak foin release iha dezembru nia laran ne'e. Depois ami-nia tempu hotu. Tanba kuaze maioria nia tempu sempre servisu, eskola, barak okupadu, entaun la konsege finaliza iha tinan kotuk, entaun ami finaliza tinan ida-ne'e. Tinan 2022. Sista, joven hirak ne'e hateten maske sira hasoru difikuldade oin-oin bainhira halo prosesu produsaun ba múzika ida-ne'e. Maibé sira nafatin esforsu atu nune'e sira bele kria tan obra balun iha futuru. Antes atu tama pergunta ida-ne'e, ami Onsut hato'o ami-nia sentidu kondolénsia ba família husi kolega Vania, Ne'ebé ami-nia videoclip ne'e post iha dia 31 Dezembru, depois dia 1 nia fila hikas ba Aman Maromak. No ami-nia sentidu kondolénsia ba família hotu. Kona-ba ami-nia sentimentu, videoclip bainhira post YouTube, ho hetan viewers barak, mai ha'u pesoál, ha'u sente kontente tanba foin primeira vez hamutuk ho kolega sira, liuliu kolega Gomes, Rofi, Alex sira, foin primeira vez maibé konsege ema nonton barak, maske ami hetan dezafiu barak, tanba post langsung ha'u dehan, post langsung depois de loron ida, kolega ida fila hikas ba Aman Maromak. No konsege ema, antes ne'e ema fó komen ne'ebé mak di'ak, maibé depois ne'e sira fó komen komesa descansa em paz, mak barak liu tanba hanesan ohin ha'u dehan. Ba ha'u pesoál, ha'u-nia sentimentu, ha'u sente kontente, tanba foin primeira vez hamutuk ho kolega sira, kanta, biasa kanta, kanta iha uma de'it, kanta iha liur de'it, ya, só ne'e, ami halibur malu, dehan katak halo netik istória ida ba ami-nia moris. Dezafiu ne'e aleinde tempu, aleinde kona-ba tempu, kona-ba ami-nia acting mós. Tanba kuaze foin mak primeira vez kanta, i depois kona-ba acting balu kan foin mak sai model, entaun nia la hatene nia bá, ha'u atu halo saida, ha'u atu doko oan oinsá, iha ne'ebá, entaun ami tenke hanorin fali, entaun ida-ne'e mak dezafiu ne'ebé mak durante ami hasoru. Iha seluk ami-nia prosesu videoclip, maske barak liu ami halo ami-nia videoclip barak, só ke ami rasik ko'alia ami-nia an mak númeru uitoan. Ida-ne'e dezafiu boot ida. Ami-nia sponsor sira mak hanesan maun Chris ho mana Marcelina, sira husi kompañia E724, no mós maun Junito Fernandes rasik, no mós ami-nia bin boot mana Mita Amaral. Ne'e mak durante ne'e sponsor ami kona-ba shooting nian, kona-ba múzika nian. Ya, sponsor seluk hanesan ne'e kolega suporta sira-ne'e. Sira ho kolega sira Ovid sira, sira mós fó tempu treinu, ami treinu hamutuk. Sira-ne'e ami fó agradese ba sira tanba sira be fó suporta másimu ba ami-nia múzika ne'e. Hanesan mai pesoál ha'u, se múzika ida, baibain ema dehan ita halo ona ida, ita gosta, pasti sei tuirmai sei iha tan. Ba futuru, kona-ba múzika, ami sei iha planu atu halo nafatin, hodi nune'e ba kolega sira, rona-na'in sira, bele enjoy ho ami-nia múzika. Ba ha'u planu ba oin, ami sei hamosu tan múzika foun ne'ebé genre la hanesan, ne'ebé feat, sei feat ho kolega balun. So, hein de'it parese iha tinan oin nia laran. Primeiru, ha'u sei ragu-ragu hela ba sira tanba sira-nia servisu shooting ho foto de'it. Ne'ebé iha mós sira ideia ne'ebé ke sira dehan mai ha'u katak sira atu sei kanta. Entaun ha'u ladún fiar tanba biasa ema atu kanta, haree mós ba lian. Ne'ebé sira esforsu duni no sira hatudu katak sira bele, entaun ha'u suporta sira saida mak sira bele. Ba oin mak sei sira kria nafatin múzika ho genre seluk, no ideia seluk, oke, ha'u nafatin suporta nafatin sira. Planu primeiru mak ami realiza tiha ona. Ne'ebé planu segundu mai, ne'e hanesan mistériu. Seidauk hatene. Saida mak sira atu halo, ami seidauk hatene, maibé nanti karik iha ideia ne'ebé sira hakarak halo tan múzika, oke, ami nafatin sponsor ou suporta nafatin sira. I Sista Lovers, sira mós la haluha hato'o sira-nia mensajen ba joven foin-sa'e sira ne'ebé mak iha talentu kona-ba indústria múzika nian. Katak, joven la'ós na'in ba konflitu, maibé joven na'in ba kriativu. So, nafatin hatudu buat ne'ebé mak imi iha. Di'ak, ha'u-nia mensajen ba joven sira ne'ebé mak iha talentu kona-ba iha mundu múzika. Karik ita-boot sira iha talentu ne'ebé lian di'ak, promove nafatin, tenke hatudu an iha sosiál media atu nune'e bele promove nafatin ita-boot sira-nia talentu ba futuru bele sai di'ak liután, bele sai kantadór ne'ebé ke di'ak, hodi nune'e bele lori Timor ba mundu. Ba kolega sira ne'ebé mak iha talentu ba múzika, ou no ba buat seluk, keta ta'uk atu hatudu imi-nia talentu, tanba ita la hatene ba oin ne'e oinsá. Maibé tenke fiar an nafatin, la'o ba oin. Ha'u-nia mensajen ba foin-sa'e sira ne'ebé iha talentu iha múzika, karik iha talentu seluk mós. Agora ita ko'alia kona-ba múzika, entaun ha'u fó mensajen kona-ba múzika. nafatin treinu para bele dezenvolve entaun área múzika iha Timor-Leste. Di'ak, ha'u-nia mensajen ba ita-nia kolega artista sira ne'ebé sei subar an, karik bele kria nafatin múzika no espresa ita-boot sira-nia an liuhusi mundu múzika nian. Ha'u atu dehan de'it katak joven la'ós na'in ba konflitu, maibé joven na'in ba kriatividade. Ne'e duni, imi ne'ebé mak iha talentu labele subar, tenke hatudu. Ida-ne'e mak informasaun ba ohin loron nian. Espera katak liuhusi informasaun hirak-ne'e bele motiva ita-boot sira iha minutu balun nia laran. Oke, i adeus. Aban, ita kontinua. La presiza tua manas doko isin ba. Haksoit tenke liu rua. Doko tun doko. Wow! Onshoot mai ho vibes foun. Sira la foku liu ba iha videographer de'it. Maibé sira mós komesa ona fokus ba iha múzika. So, ida-ne'e mak ohin ita haree ona, ita hetan mensajen balun iha ne'ebá katak Timor-Leste presiza joven ne'ebé mak enerjétiku, raan manas hanesan sira. Sira nunka mais lakon atu hatudu sira-nia talentu. La'ós iha foku liu ba iha videografia de'it, maibé sira mós komesa tama ba iha mundu múzika. So, ida-ne'e atrativu tebes loos ka lae? No espera katak liuhusi segmentu ida-ne'e bele fó inspirasaun no motivasaun ba joven sira ne'ebé iha talentu kona-ba videografia no múzika, imi mós bele dezenvolve imi-nia talentu sira-ne'e. So, ha'u sente segmentu rua ne'e mak taka ona ita-nia hasoru malu ba iha ohin loron nian. Ha'u Julia Kenidia, hamutuk ho ekipa tomak. Hasees an husi Sesta Lovers sira-nia Futar Matan. Obrigadu ba imi-nia atensaun no ita sei hasoru malu fali iha epizódiu tuirmai. Adeus. Loron matan monu ona, sore furak ohin hotu ona, radi di'ak ha'u-nia liafuan. Ei, aban, ita kontinua. La presiza tua manas doko isin ba. Haksoit tenke liu rua. Doko tun doko sa'e orsida mak fila. Problema tenke halo rua. Ne'e la presiza tua manas doko isin ba.